Oh boy, na 300 level I dey o for mass communication. Don finish university now. I don go do my masters, come back. Na PhD sef I wan go. Jesus. Okay, na private school you been go. Wait, no be lecturer you be here? Lecturer? Eh. Ha! Bro, na wa for you. No be after 8 years old finish school, I tell you say I dey enroll come public university. Eh. Oh boy, na 300 level I still dey o. Hey! 8 years! 8 years! Tafika Mugu for the area, area. Call me professor, or not call me fake pastor, ambassador, engineer. Why am I? Ọmọ Benue, Benue Mugu, Tafika Mugu for your area. Whatever. Ọmọ Benue, ọmọ Benue, ọmọ Benue, ọmọ Benue. International Mugu, international Mugu, international yeah yeah. Ọmọ Benue. Hey, ọmọ. Oh boy. Oh boy. Good afternoon, sir. How far now? Fine, sir. Which one be sir? You no know me? Ah, sorry, sir. Sorry, sir. Which sir? You dey craze? Ọmọ Benue. No be Ọmọ Benue? Yes, na Ọmọ Benue. Hey, secondary school, babe. See my secondary school head boy o. This guy sabi agric. Jesus, he dey draw intestine. Na poverty make you dey call me sir. You dey craze. How far now? Sorry, sir. Do I know you, sir? Secondary school. Secondary school. Guy now, haba. Which school be that? Government College Katsina-Ala. You, how many secondary school you go? You dey go there. You dey craze, were. Ah. You dey craze. Odido. Guy! Odido! Guy! What? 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 Odido! Chad! I can't believe this. I swear this guy sabi book. This guy sabi book. Oh boy, leave this story now. Na you be this. What? Odido! What? You be lecturer here? Lecturer ke? Oh boy, wetin you come dey do for here? Eh, one of my coursemate na lecturer for here. Ah, I can't. How your coursemate go come be lecturer? Me and you graduate secondary school from the same year now. Eh, you come dey see your friend wey be coursemate, wey be lecturer for my university wey I still be student. You still be student? Oh boy, na 300 level I dey o for mass communication. Don finish university now. I don go do my masters, come back. Na PhD sef I wan go. Jesus. Okay, na private school you been go. Wait, no be lecturer you be here? Lecturer? Eh. Ha! Bro, na wa for you. No be after 8 years old finish school, I tell you say I dey enroll come public university. Eh. Oh boy, na 300 level I still dey o. Hey! 8 years! 8 years! Oh boy, but you know na, you na private school you no go, na me na public. So public school for 8 years. Mass com. Oh boy! 300 level. Oh boy, I even still dey on 300 level. I never. Omo, abeg just change school. You fit. But you know wetin dey happen now. You know say that time wey we wan finish school, my papa come die. Na private school me I fit, public school me I fit manage pay now. You know say my mama sef that time, cancer bin come dey worry am. But for this 8 years, you dey pay school fees. You dey go come. But I dey talk as if you don't know our public schools. Oh boy, our public schools go frustrate you. See, oh boy, public school I mean now na five and six. No, no be public school and you. Eh. Na public school and strike. Five and six. Anytime make I go spoil you, I go graduate you. I go graduate you. Who dey use you? You sabi. See my friend for secondary school don buy GLK, una dey craze. Una think say I be una coursemate. See my friend now here wey sabi book wey nobody dey reach am. I go humble am this year. But you dey craze. What this guy? Omo, Ọmọ Benue, ọmọ Benue.